8 kali dalam hidup saya. Saya telah sampai ke Masjidil Haram, Masjid Nabawiyah 8 kali satu haji. Pada tarikh Nabi sallallahu alaihi wasallam meninggal dunia, pada saat Nabi dikebumikan dalam bumi di Madinatul Munawwarah, sudah 1430 tahun sudah berlalu. Tiap-tiap hari 24 jam akan datang manusia di depan makamnya mengatakan, Assalamualaikum ya Rasulullah. Tidak ada satu pribadi makamnya didatangi 24 jam. Tidak ada satu makam kubur di dunia, siapa sekalipun, sama ada di Napoleon Bonaparte, Abraham Lincoln, Gautama Buddha, Musa, Sultan-Sultan, Khalifah-Khalifah Islam, atau Perdana Menteri kita yang telah berjasa kepada negara, Tunku Abdul Rahman Putra Al-Hajj. Tidak ada satu manusia 20 jam akan datang kata Assalamualaikum. Baru satu saya nak tunjuk keajaiban kebenaran Nabi sallallahu alaihi wasallam. 1432 tahun telah berlalu, 24 jam 365 hari bersilir ganti matahari dan bulan, datang manusia dari seluruh dunia, Pakistan, Hong Kong, Afrika, Indonesia, China, depan Rasul, makam Rasulullah. Assalamualaikum ya Rasulullah. Bolehkah seorang pendusta terima kunjungan itu? Can a liar receive such a honor? Belum kita cerita keajaiban yang diturunkan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, yakni Quranul Karimul Azim. Bila kita tanya, do you know Muhammad? We do not know Muhammad, who is he? Malah ada yang berani mengatakan he may be a terrorist. Dia penganas kata mereka, dia pendusta kata mereka. Dia kata Muhammad tulis Quran daripada Bible. Itu yang mereka war-warkan. Kalau kita tidak defend Nabi sallallahu alaihi wasallam, kalau kita tidak membela Nabi sallallahu alaihi wasallam yang akan tunggu di padang mahsyar untuk memberi syafaat kepada kita, tidakkah kita manusia yang tidak tahu berterima kasih? Di padang mahsyar ketika semua nak masuk syurga, Nabi tunggu kita. Nabi tunggu di telaga Al-Kausar. Nabi tunggu di pintu syurga. Nabi mau umat ini masuk bersama-sama. Tetapi tuan-tuan dan puan-puan yang dikasihi Allah, lagi disayangi Nabi, syurga tidak murah. Dia mahal. Syurga not cheap. Syurga tidak murah. Syurga hanya diperoleh dengan pengorbanan, dan para sahabat telah korban semua. Pernahkah dalam hidup kita berpakaian satu pakaian 1 tahun? Pernahkah kita tak pernah makan berbulan-bulan? Pernahkah kita pernah di pulau? Pernahkah kita diperangi oleh musuh? Tidak, tuan-tuan. Tiap-tiap hari kita mampu tukar baju baru. Tiap-tiap hari kita ada makanan sedap-sedap. Zaman Nabi ke Taif, Nabi dibaling batu, tak diberi kenduri seperti mana setengah ustaz hari ini lepas ceramah ada kenduri yang enak-enak belakang. Allah tak sediakan, alhamdulillah. Contoh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka apabila kita explain kebenaran Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada mereka ini, kemudian dibuktikan daripada kitab mereka, dibuktikan dalam kitab mereka, mereka kata yes, it makes sense. Satu contoh, tuan-tuan, satu contoh. Saya nak bagi satu contoh bagaimana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya,
Dan di Kuala Kangsar ini ada dua orang pakar dalam perbandingan agama. Satunya Dr. Amir, satunya Saudara Kamruzaman. Dah lama beliau telah dalam bidang ini. Ini satu ayat dalam Quran surah Al-Baqarah ayat 146. Apabila kita kata Nabi Muhammad Nabi yang terakhir, Yahudi dan Kristian tolak. Apabila mereka tolak dan kita ada jawapan. Contoh ayat ini tuan-tuan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Alladzina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum wa inna fariqan minhum la ya'tumuna al-haqqa wa hum ya'lamun. Orang-orang Yahudi dan Nasrani yang kami memberi kitab, mereka kenal Nabi Muhammad dan kebenarannya seperti mana mereka kenal anak mereka sendiri. Sebahagian mereka menyembunyikan kebenaran ini dan sebahagian lagi berusaha menghalang kebenaran ini. Bila kita kaji tuan-tuan agama lain, maka kita jumpa kebenaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apabila Nabi sallallahu alaihi wasallam umur 40 tahun. Umur 40 tahun ketika Nabi berada dalam gua Hira, datang malaikat Jibril memeluk Nabi, kemudian kata apa? Iqra, baca. Kemudian dipeluk lagi, Iqra, baca. Dipeluk lagi, Iqra, baca. Apa kata Nabi? Aku tidak tahu membaca. Ini telah diramal. Ini telah diramal dalam Bible mereka. Sampai hari ini, apabila kitab itu diberikan kepada dia yang tidak tahu membaca, lalu dikatakan kepadanya bacalah, maka dia menjawab, aku tidak tahu membaca. Bila kita buktikan ini tuan-tuan kepada pelancong-pelancong yang datang ke masjid kami, Masya Allah, mereka begitu terkejut. Dan mereka kata, kenapa padri-padri kita tak pernah tunjuk? Itu sebab cantiknya kamu datang ke masjid kami, dan kami tuan rumah. Kami tak mau anda balik saja tengok cantik-cantik. Kami mau dapat kecantikannya lebih dalam, yakni Islam. Allahu Akbar tuan-tuan. Di Masjid Ubudiyah yang agung ini, Allahu Akbar, sembah rafat sembah saya kepada duli tuanku Sultan Perak yang membina masjid ini menjadi tempat kunjungan daripada seluruh dunia. Kalau tak percaya tuan-tuan lah anak watan di sini, 10 pagi bas sampai ke Bukit Candan Masjid Ubudiyah. Terpapar gambar ini di airport, dan bila sampai airport mereka tengok kubah yang begitu cantik, dan mereka tanya, where is this place? Malah semasa saya dalam perjalanan di Kuala Lumpur, saya pernah transit, saya jumpa 2 duta dari Amerika dan Britain. Tahun sudah di masjid ini, dan mereka pertama kali datang, kemudian mereka buat satu lagi appointment, jumpa saya di Masjid Kapitan Keling. 2 duta. Very interesting. Dia kata, very interesting. We thought we cannot come into the mosque. We kata, ahlan, marhabakum, ahlan, selamat datang. Bila dia masuk, kita beri air seperti ini. Inilah satu bilik kecil di Masjid Kapitan Keling yang kita memberi air. Kemudian mereka tanya banyak soalan dan kita jawab. Dia kata, I thank you for new insight into your religion, new ideas on my way to the truth. There's only one God. Itu dia tuan-tuan.